Цӕстфӕлдахджыты ныхмӕ дӕр барадхъахъхъӕнджытӕ тох кӕнынц, закъонхӕлдтыты фӕдыл аразынц сӕрмагонд слестгӕнӕн мадзӕлттӕ. Иу ахӕм цау ӕрцыд ацы бонты. Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйы хайадмӕ ӕххуысагур фӕсидтис горӕты 60 аздзыд цӕрӕг. Цӕстфӕлдахджытӕ йын йӕ банчы картӕй адавтой 21 000 сомы. Пенсиисӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕм телефонӕй ӕрбадзырдта ӕнӕзонгӕ нӕлгоймаг, йӕхи схуыдта банчы кусӕг. Системӕйы къуылымпытимӕ кусы, зӕгъгӕ йӕ бафарста йӕ банчы картӕйы ӕхцайы фӕрӕзты тыххӕй. Сылгоймаг ын схъӕр кодта, 60 000 сомы дзы кӕй ис, уый. Уыйадыл дзы ӕнӕзонгӕ ӕрбадзурӕг ӕрдомдта картӕйы номыртӕ, цӕмӕй, дам, йе хцайы фӕрӕзтӕ ма фесӕфой. Пенсиисӕг мӕнг банчы курдиат сӕххӕст кодта. Телефонӕй ныхасгонд куыд фӕцис, уӕд ӕй бамбӕрста, цӕстфӕлдахджыты азары кӕй бахауд, уый. Банкмӕ бадзырдта, цӕмӕй йын йӕ хыгъд сӕхгӕной, фӕлӕ дзы уӕдмӕ фыдгӕнджытӕ раафтид кодтой 21 000 сомы бӕрц ӕхца. Ацы цауы фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Мидхъуыддӕгты министрады Дзӕуджыхъӕуы управленийы кусджытӕ йыл кусынц дарддӕр, сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр, ӕнӕзонгӕ адӕмыл ма ууӕндой ӕмӕ хи тыххӕй информаци ӕнӕбары ма хъусын кӕной.